Jack khoigi imungsi nungai yaifa marang kaina talakli harauba nungaiba yaifa bhaibadu makhoigi imung asida changbaga chap hek manare shomdana tomthin kaina hojifau aikhoigi chak thongjiba tanikna as thongji hojifauwa aina ngasaina inamada hajiramlabane inama chak khara thongbiyo haina ado haptabi chakredana kadaidano ma as kumai tawne office fai timing tane nang amta ngasidi thongloro iru lujagera lujaroira sengera senglogera chu amta thongo tani khanglaw lawre karino he ai bu chak thonglu so kainaga ho ngamjadre nette ibani kai hainakhige tom thin makok tu hotladuna as tani taning de yari kawraklanu ai ngahakta pothage ngahakta tumkhige tom thindu mathanta chaktu mai thagatpa hokre ma ngasidi office su tokle chatre tom thin chak thonglingai mapalomdagi mi amana korokpadu tai kawrakliba khonjel du nupigini nupi aduna asumna korei tanik hotanik leibro yumsiwa tom thin tanik da tapna makhutuna masada nomlaga tani tabro tanik na kharino hoironglo as mapanda nangi ming koraga nang leibra na hanglai adugine nupi tanik makholgadu kainom itaw toraga as tamo na fanapa shinkro tamoina thoglo as tani kaino kokthokfa yadra tamo as tom thin prap mapanda thorei tom thin na mapanda thorakpada nupi khara leptuna leirami tom thin na kana lakliba nupi singdudagi amana sat tanik habi huranbi migi shel huranbidu leikhibra amana mu khumo hangse tom thin na koino mayamna haisiba ai gyan tabo ngamjidre amukta shengna nupi amana hoibungo sumdobani gari tanik habi nupi tongambi lai horidunat aikhoidagi shel khadrak tawdana kaya amani losinbiriba amana mu nahandashu lising yankhaini mana lokrido marup ama hogadori iche mahoi yauridra haina tom thindi nupi mayam singduna harakliba wa singdu tabada pungak ngakle makuktu chairi nupi amana ibunga nang tanik haribi nupi asigi mapuravra tom thin tapna hoi mani nupi amana mu hai nangi nupi tongambido kadai de lay hairo kadai de lay ge tom thin thakat krema sadu nupi singduna manaraga amukta da haiminara amuksu he tani kadai da lay ge habane tom thin magok tu paraga ai khangdi nupi amana kanade se chema manungda changsi aw hoin he lao kanade nupi khara dushu changse hairakle tom thin naga khamba nang hobaja natte pulap hokshenduna makhoi gi imung manunglomde changkhre taniksu mayam lakle khangbadagi phaijupki blanket manungduda lotuna leiribani manadi kananasu uraroi khanglaroi habagi mawongdaga tawjari aduga awuba mishingnadi adumak irailaina hek ure huranbada sojai langsinbaga chap manakre mayamdu hupchilaga phaijuptu hangdoi aduga tanikpu masa sagan paraga laktana chingthorei tanikna karino noi mayamna wadu loibaga nangde taniki machimban maya chuba adaida khupakna thajilai makhut masa loina nagek paisimbana tanik karisu tawba pangal fudokpa ngamde nupi amana nang khadrak yamna haibra ha nang chalak yamna haibra kaigino nangna migi paisa mayam loksinduna nangi napot narangum oithokliba sijina thokliba ha karigino amana mu jemse masi hatoklambana fagani masi khwaidigi fataba mahikne mahi
mahik mapi nupi amasu wa nganglai ngaklidi nupi sina tawriba makai yariba hariba makai yariba magi nupasini ne mane pura mora ne mora promotion kare adha mora promotion kare amana kana dese matu warpa ngamdaba nupase warak piramlase hoi farani aduna mayam changdana tomthin busu phubire matai manau ani du tap taba makai phubiramlaga mayam du thokre he ngasine aikhoina tawribase nakhoi kawganuko ningsingduna layu amana mu matunga henjilakladi noina taina naw animak mathak maikai pangnaba ticket kakpiramadabane wahai khara asi hairamlaga mayamdu loina thokre chetnakhre tanik mapi oro tara tamo tom thinna tani ani du amuk kapminari ashomdana chanbina dada ai bukse nari suresna kuishu toruye nukshibi dada nangine angangsi lamyamna hele haye thokta tholakishano aina yaidini fazana he kuinune haidene anganga loina kiramani thawai miga loina paithokini manasu mingonda nahalaga asi haraga chananaga chanbidu kapthore e koino machine vishiba aya ashengbaiga kapli male taning decho amta to sheba dada how ke hege o marin jage Suresh mamit anidu lauktholaga jage ba se dada ai adudo yamna chaningeba koino nang hoidubo asengbaira keino dada mina jage haraga amuk asengbaira haiduba ho dada leruge ko asengbani ko dada hoiba mobile do piro koigino pida piro ho she haiduna pocket tagi mobile do lauthoklaga chanbi de pi chanbi su mobile do lauraga kanada noma call tawshili Suresh na lerum ko dada chatlukige ko nangido leiba hoi dada kuirakanu ko Suresh puk hogatlaga thokre chanbi do mavung da call tawshili somda ani dusu pula faminaraga wari sanari thajana da ivanigi ichasi kaimi kokshaina rohitna khongdida nang hairo aishu khangde dadana hairo adudina nupa poklagana Helen korase aduga nupi oragana Cecilia korase yabra thaja harauna noktuna yai dada aidina angang nupi yamna pamebo aigi icha nupi Cecilia kauba ama pokninge ahanbadi nupa hana no yade dada dada yaroi wadu haibalodringai ko lakpagi makholduda chaplepi Rohitna kanano amo farak takrida mi itainaw ngahaktang romance story sida thajana paikalo hoi Rohit phone do laukhatli aduga receive tawi lakliba call do Rohitna hello Chanbi kai lere Chanbi na tamo yam demand ubiwaro chumna call torpaga se yadabai waraba natida shum hangbani nangbo aduersu karino aduesu haide yare ko yare ekhoi nama leitro inama bahelo leye hoi pahelake Rohit phone do sathajida pi thajana kanano ekhoi chanbira mane thaja Rohit ki makkutagi phone do lauraga hello chanbi na how inama ha nangbu kamai taurige keshu taudeda adoinama nangi pukto yam kangi
kei haiba adudi Chanbi di mathong maram ama khangdaba makai dong dong hekta haijarakpani Chanbi na khangbre nama ai ne ngasi ne ok marin chaduningo Chawkso hojikti ne chaningba ta nungai na wakhal nungai ba khallaga leidoba inama adoinama nang nupi poktuira nupa poktuira nang nadi halani ne engondage chumbre nama handoi na tro Chanbi nangi wahangsi jajat ngaktani hangline na mathongsu chakhide ko Chanbi nangse Chanbi amuksu inama hayo as ai khangde da Chanbi as ado khangbra inama ai di ichanupa ma poktuine khangbra ado ai di maminga loina thonba loribo inama asingmane inama asingmane mamingbudi thawan kaudoine hoi hoi tholo tholo ngehak wari watai khara tawraba matung call du thamnakre pung mari makhai ta silakpa adwai Jack khalai Jack imung de hek changlakpaga mafiga hongdabi machabu thirei Jack na thoiba papagi mapum sana tabro nangbo asamna kaukokduna koithi thirei Kona thangda ngehak leiraga angangdu laijiga loinana lakminari Jack na kadai chatluino laijena asida thoklubane embo dukanda o kadai angangdu piro hoi laija makhoi machanupa mapum sana lavisbu mapadapi thoiba papana nangi haubi lere Jack magi khangraugi pocket adudagi chocolate ama lokthorei aduga machaduda pi sese thoiba mapum sana lavisu makhot machaduna chocolate tu tapna lamlaga lawi aduga mayada tapna thingjili laijena thabaktubu kamai tawirke yambo haidi hainabra kaika koishu thoidokpa tawdeda koishum tawde hainadava haibadudi isha-ishagi makha pole thabakta kaidawnungda wa petloidavane jilhau thiroidavane thabakta shi pami pamde khalaga lairdi kaidawnungda thabak phanglaroi chumyambo ada fi hanamta hongdopiko hoi she anga laija angang machanupadu mapuroibadagi lauraga pamkhatli aduga mapalomda thokre Shu asum haujin khibana numidangi chak sing chanaba matamni tom thin laodana charo sidana tanikna as thamo ai lengba yadre sa se ngasai gi nupi mayam duna furambadudagi as ayu adugi budi nangda nate ai suni adu thamo chak tu shida oina pusimbiro hoi Asi hariduna thokre kadudagi tom thindu chakhumdani memana saksina muk charoidoribra tawrisina chawbena yari mama ngangluranu nangi chabon thokpadu adum charo ho adu boba as aidine moi pabung asigi nupi se aigi imongne na laglibase phu kaina haradi fajana phune he morok tu shana me laga tengkotuna Mayaduda number as mama nangshidi Tom Thin su chakum lomda laklami Tom Thin na ima chak me manasat tutu asida gas mathakta Tom Thin wa ngang da bi chak tu lauraga manungda changkige tawi chawbana kaidorage ne amadubo ibungo babu me mana ho manungda naramni ne kari no ahawbaga leramgani madugi mahachandan nupiduba taniksu ising thaknaba lawba lakpani adubu magi ming pallaga wa ngangkibaduda chaplepi tanikna kariba hojikido kari haibanoba imagido memana ho ibema nanadu phaglang khudingi thetlabanina yam singbagi wani ne tanikna Karino phaglang khudingi thet ba haiba ha
He, Hanubi, nang hajik soirose. I, hari, kire da ko, kire da. Nang ko, karadi hemalabani. Tanik na. Karino henbehendaba amuk tawraglisna. Amuk tom thinda onsilagtuna. As tamo lao changlasi swaida kuinaga leirusi. Memana chango swaida kwak paibiranu. Saktamukna tharoi hanubi maladana. Tanik tu kadom daino khanghaudana saugalai. Prap changsilaga manempokta khutharai. Khangbra Me masu ngasidi kadom dagino machingdu aroibida haigalai. Me magi makhut khuchauduna taniki mamaiduda mathong marang khangdana thajili. Aduga amu masamdu taptaikhe foidetli. Nang khangbra nang angang ni nasum yembibasida aina nang mashi pendeda mashi. Asi haraga isingdu amuk haijili mamaiduda. Taniksu narduna laurai ima. Mema taniktu tungoinana paraga makhong khompaktuna kanna kauthalai. Tanik faidoglaga kagi thongjin adomda tai. Taniktu adu yauradu maktada hanjilaktuna fuge taurai. Handakti tomthinna tanikpu makhoi karomda pushinkre. Me masu makhatana adumak lehore chakhumduda. Ngasidi taniktu pumpop hekpop le. Ngasai mayam changdana fuvirambadune aduga hujiksu amuk manemnaga amuk. Tanik tasengbadi masadu yamna warabani. Ngasai mina fuvirambadagi. Adubu mana chakhumda changlakpaduda magi maramda wari sanarambadu tabadagi I karaktuna tawraklibani. Tanikna Kegino tamona ay furaga dung yengnaga leiridiha. Nama hingsabisina ay furaga nang adung yengnaga leirineba. Tom thinna Os ngakta tumilayo. O tamosu michangbagi wanine. As tani nangbu ngayakta. Taniksu masadu narakladuna tumina laikre. Shomdana Laija machanupa mapum sanadu tummu haiba yadraduna mapanda thoraktuna machabu tumnaba kanna tauri. Laijana Se mamagi sana mapum sana nangbu tumoba se pungse thengleba. Lavistu masada tumningbagi mawung matau karimda ulakte. Se adudi mamana isay sanglake ko aduga tumthuo ko. Asi haraduna Laija mamaidu nongmadol atiya mathaklomda yengkhalaktuna isay sakpa horai. Thagileba kasira heibong charu hiksira Ningthau turi lansira thawalakta goishira thawan micha yengsira khudop yeroiba thisira malang lakta Sinduna Tilaka Paibi Shana Sira
bung ton na chao moran bi bubi ke pombi shanam nambi ke hay bung charo amata thada bira o thabung ton mama ki shana shana wo mama ki sana o mapum shana ichana hai jaureka jau basari fareka mithui mihinba uyuko athui balate thuyuko mama ki sana shana o mama ki shana o mapum shana ichana hai jaureka jau bakandong fareka mama ki mating panguko papa ki thauna oyuko sana sana shana o mama ki shana mapum shana Ashumna laijana isaidu shakpa loirakpada angang labisu tumthaduna leirami laijana tumgramali mamagi mapum shana lao mamaga punna tumthoklurasiko ase hairaduna laija imunglomda changlaknaba mangkhol mathakta kakhalai laijana mangkholda kakhalakpaga ishayamna haiko aigi apikpi macha picture lai jitu jekna fagiyoi kayoi hairakpaduda khara ikairap tawna as yambungshima mina angang tumnaba tawani jek nokfe tawraga ho adu boba yam hei haiba ishaidu yam phase haiba yari tumursi lao yambung hoi lao yambung lai chena angang du pamlaga pulap magi yambung jekka changminarakle ayuki pung 8 makhai tarakpa aduaini tomthin tanik tabro tanik tu hakam wawa chalaga khinu damo minga tang tumbashida pungshu yamgali as hojupu pung 8 makhai tarakle sibau as adursu hoi aidi loisile office chanaba aidi nangdi as tamo tom thindu wa makha tadabi thokre shomdana jack thoiba mapumshina papa chalage ko bye bye lai jena mapumshina mamagi thoiba papa da bye bye toksingro isibisu toksingro Jack na torose toro papa chalageba Lavis tu makut machadu thangalaga amurak anirak hairaga machinda thamduna ma lai jagat zekadu punna nokminai ado picture yambung chalage ko hoi yambung Jack tu thokre
Tom Thin masana chak thongjaba loiraga chathoklaba matung dress up tauba loiraga office lomda lakle. Tanik ti adumak tumduna leihori.